O'n i dwlu cael llyfrau. A pryd hynny, wrth gwrs, oedd dim gymaint o lyfrau i gael, a o'n nhw ddim yn lliwgar iawn. Ond unwaith y chri alles i ddarllen, na beth o'n i eisiau drwy'r amser. Ond beth am blant heddi ydy'r rhieni yn rhoi'r un pwyslais ar lyfrau. Beth wyt ti moyn? Buzz Lightyear. Buzz Lightyear? Buzz Lightyear mae'n moyn. Denny? Os oes sôn am lyfrau o gwbl, fydd na lyfrau yn y sach, i chi'n meddwl? Fydd na lyfr bach neu ddoi. Gyda fe a'i frawd. Fydd. Dolly a Garage. Yna'r unig beth mae wedi holi amdan. A Teletubbies. Mae yna gyfnod o newid yn y diwydiant llyfrau ac mae'r gystadleuaeth sydd yn wynebu'r llyfr yn fwy nag erioed. Gemau cyfrifiadurol, CD-romau, nifer ohonyn nhw bellach yn cynnwys steunydd y llyfr printiedig. Yn ôl yr ystadegau diweddara, mae yna gyfrifiadur bellach mewn 5,000 ar hugain o gartrefi Cymraeg ei iaith, ac mae'r nifer hynny'n cynyddu'n ddyddiol. Oes na fygythiad i'r llyfr? Cyn belled efo marchnata llyfrau yn y cwestiwn, dwi'n gweld bod yna potensial mawr i ddefnyddio'r technoleg newydd. Ond o ran cyhoeddi ei hun, da ni'n credu bod eisiau hybu cyhoeddi yn y dulliau traddodiadol ac mewn dulliau newydd. Enghraifft, da ni newydd gyhoeddi arolwg i faes CD-roma yn y maes hamdden, ac mi fydda'r Cyngor Llyfrau wrth i fodd yn datblygu i'r maes hwnnw, nid yn lle llyfrau, ond ochr yn ochr a llyfrau ar naill yn helpu'r llall. Mae yna bryder wedi yfynegu gan nifer o gyhoeddwyr ynglyn â gwerthiant llyfrau Cymraeg. Mae'r Cyngor Llyfrau Cymraeg wedi cyhoeddi ei bod yn mynd i gynnal arolwg manwl o arferion darllen pobl Cymru. Mae'n amlwg bod yna newidiadau wedi bod yn patrwm siopa o bobl, a byddai'n ddiddorol i weld sut mae hynny'n effeithio ar lyfrau o Gymru. I ni hefyd yn teimlo dros y blynyddoedd diwethaf bod ni wedi cael llwyddiant mawr ymhyd llyfrau plant, a bydd yn ddiddorol i weld beth yw ymateb y cyhoedd i sefyllfa llyfrau oedolion, oherwydd nawr ni'n troi'n sylw at drio gwella darpariaeth ar gyfer oedolion hefyd. Mae'r farchnad Nadolig yn holl bwysig i'r diwydiant llyfrau. Beth am y gwerthiant eleni? Wel, mae cystal ag erioed, mae yna ddewis rhyfeddol chwarae teg i'r gweisg. Mae llawer ohonyn nhw wrth gwrs wedi cyfieithu o'r Saesneg o glasuron y llyfrau lliw deniadol a dyna sy'n tynnu rhieni mewn marau cyfaddau hynny. Heb os, y llwyddiant mwyaf Nadolig hwn yw'r llyfr V2 sydd yma hanes Dai Jones Llanillar. Mae'r 6,000 argraffwyd eisoes wedi ei gwerthu. O'n i'n meddwl bydde fe'n boblogaidd. Wedi'r cyfan Dai Jones o'r gwrthrych. Fi'n credu bod yna ddyn mwy lliwgar yng Nghymru. A peth arall fi'n credu sy'n apelio yn y llyfr yw i iaithau, iaith syml, iaith bob dydd. Mae yna lawer o ddadl am Gymraeg y cyfryngau, wel i fi. Dyma'r enghraifft gore o, fel dwedodd Dic Jones rhywbryd, y iaith yn ei dillad gwaith. A dyna gryfder da i fi. Mae hyn yn profi bod na farchnad i lyfrau Cymraeg, dyn? O'n bendant. Rhowch i'r llyfr iawn i bobl bryna nhw fe. Gan sgil y llwyddiant, mae'r gyhoeddwyr Gwas Gwynedd yn ail argraffu. Does ond 5 diwrnod o siopa ar ôl tan y Nadolig bellach, ond mae'n ymddangos y bydd nifer o lyfrau Cymraeg yn cyrraedd Sach Santa unwaith yn rhagor y Nadolig hwn.